Ond yn gyntaf, dyma Rhiannon Tomos a'i band a Rosaline. Rosaline, mae'n gwisgo trowsus bordyn. Rosaline, mae allan yn chwilio am ddyn. O gan mor ddel, yn cerdded y stryd. Rosaline, O, reit, Rhiannon, ti'n ma'n cael gair efo fi. Hwna'n gan newydd, Rosaline, ti allan o wynt fi? O, fi'n bach de. Hwna'n gan newydd, Rosaline. Os yna gynion newydd eraill ar y gweill o gwbl? Oes, mae yna gryn dipyn, mae yna rhyw 9 neu 10. Pwy sy'n gyfrifol am ysgwennu? Wel, yr hogia sy'n gyfrifol am gerddoriaeth gan fwyaf. Fe'n gwneud y geiriau. Mae pawb yn cydweithio lle o syniadau gyn Len am yr ed gan amla. Di'r cynnion newydd ma ar gyfer perfformio'r lwyfan, neu da chi'n gobeithio wneud recod arall? Wel, ar gyfer y ddau hyd y gwir, da ni yn gwneud recod hir ym mis Medi, ddi allan y byn dolyg gobeithio. Ac da ni'n ail gynllunio'r set lwyfan i gyd lle, o goliadau a rhyw beth exciting felly. Sôn am chwarae'n fyw, tro dweitha, welon ni chdi oedd efo disgosiad dros Gymru ym Motwno, ddech chi chwarae yn ysgol yn fanna. Da ni'n cael nifer o lythyrau fewn gan blant yn cwyno na chydig iawn o gyfle maen nhw'n cael i weld grwpiau pop Cymraeg. Ti'n teimlo bod ti'n ddyletswydd ar y grwpiau chwarae i ysgolion o gwbl? Dwi'n credu'n sicr i bod ti'n de, yn y sefyllfa sy'n ohoni, ond sa'n braf medru gweld canolfanna lle mae plant ysgol yn cael mynd yn te, heb ddyn nhw fod yn ysgolion o bosib, achos mae'n bosib o bobl hun yn gyntyn o fynd i ysgolion de. Wel, iawn, ti'n beth dwi wedi bod yn meddwl am ystod. Chi merchad yn y byd pop yn Cymru, ti'n newydd sgwennu erthygl am hyn yn do'n sgrech. Oes na gystadleuaeth yn ti a deud ti Caryl o gwbl? Wel, dwi'n credu'n de, na chdi'n sôn am yr erthygl wan, wel, nid sôn am merchaid yn mynd, beach ydi allu, ond sôn am sefyllfa merchaid, ffordd mae pobl eraill yn edrych ar ferchaid. Dwi'n credu bod yna fwy o genfigen gyn bobl sydd ddim yn mewn grwpiau. Na sy'n ag yn rheini sy'n mewn grwpiau de. Ond sôn am sgrech, ond Lun, ond ti ar y clawr hefyd yn gwisgo rhyw, wedach fel rhyw actores o'r 20au. Ti'n cael ein problem i ffeindio'r holl dilla mae ti'n gwisgo? Na, dwi'n mynd i gwir yn ffeindio nhw'n bob man sti, a snaf drai ffeindio beth dwi eisiau mi cnau o'n hyn. Fe faint o broblem ydy ti'n canu ar flaen y llwyfan efo grŵp o hogia tu ôl i chdi? Ti'n cael problemau gwbl? Efo Graham, swn i'n meddwl, fyna dipyn o problemau. Graham nofnadwy, de. Mae'n nofnadwy. Na? Wel, mae'n medru chwarae drums yn oce, de. Dyna, pam da ni ddioddaf yn y band, de. Be am y dyfodol? Sy'n chi berfformiadau yn dŵad i fyny yn y dyfodol agos yma? Wel, fel ni'n sôn, da ni'n ail gynllunio'r set lwyfan a thallun, de. Wedyn,
Da ni'n mynd i berfformio yn aml iawn dros yr ha, ond byddwn ni yn Tŵr y Tanllyd yn Steddfod yn bendant de. Gret, diolch yn fawr i chdi, a gawn ni gan arall efo chdi chydig nes ymlaen yn yr rhaglen gweithio. Diolch yn fawr. Reit, wel, da ni wedi gweld Graham Land unwaith yn barod yn trio chwarae drymiau efo grŵp Rhiannon Tomos, a mae'n mynd i roi tro arni eto rwan, tro yma efo'r grŵp mwg. Dyma nhw yn ysgo ser dros Gymru, a neuad y penryn a'r gan maen nhw'n mynd i chwarae neu ydi dreifio